Gawn ni droi at Salm 65 ar gyfer ein galwad i addoli y bore yma. Salm 65, yr 4 adnod gyntaf. Mawl sy'n ddyledus i ti o Dduw yn Seion, ac i ti sy'n gwrando gweddi y telir adduned. Ata ti ydaw pob un a'i gyffes o bechod, y mae ein troseddau'n drech na ni, ond yr wyt ti yn ei maddau. Gwyneu fyd y sawl a ddewisi ac addygu'n agos iddo gael preswylio yn dy gynteddau. Digoner ninnau a daioni dy di, dy deml sanctaidd. Wel, gawn ni rhoi mawl i'r arglwydd nawr gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni y bore yma. Iesu yw'r ior, y gri sy'n atsain drwy y cread. Wel, mae 2 ddarlleniad gyda ni y bore yma. Yn gyntaf, Genesis 21, ac adnod 22 i 34, dyma ni, ac wedyn 1 Pedr 2, 11 i 17. Felly Genesis 21, adnod 22, gyntaf. Yr amser hwnnw, dywedodd Abimelech a Phichol, pennaeth ei fyddin, wrth Abraham, y mae Duw gyda thi ym mhob peth yr wyt yn ei wneud, y nawr dos ar dy lw yn enw Duw i mi yma,
na fyddi'n anffyddlon i mi nac i'n plant, nac i'n hwyrion, ond fel yr wyf fi wedi bod yn deungar i ti y byddi ditha i minnau, ac i'r wlad yr wyt wedi ymdeithio yn fi. A dywedodd Abram i af ar fy llw. Pan geryddodd Abraham, cheryddodd Abram Abimelech am y pydew dŵr yr oedd gweision Abimelech wedi ei gymryd trwy drais, dywedodd Abimelech, ni wn i ddim pwy a wnaeth hyn, ni ddywedais gwrthyf ac ni chlywais i sôn am y peth cyn heddiw. Yna cymerodd Abraham ddefaid ac ychen a'i rhoi Abimelech a gwneithant ill dau gyfamod. Gosododd Abram o'r neilltu 7 hesbyn o'r craidd, a gofynnodd Abimelech i Abraham, beth yw'r 7 hesbyn hyn yr wyt wedi ei gosod o'r neilltu. Dywedodd yntau, wrth gymryd y 7 hesbyn gennyf, byddi'n cydnabod mai my fi a gloddiodd y pydew. Am hynny, galwyd y lle hwnnw Beer Seba, oherwydd yno yr aeth y ddau ar ei llw. Wedi iddynt wneud cyfamod yn Beer Seba, cododd Abimelech a Phichol pennaeth ei fyddin a dychwelyd i wlad y Philistiaid. Planodd Abraham goeden Tamarisc yn Beer Seba a galwodd yno ar enw'r arglwydd y Duw tragwyddol, a bu Abram yn aros am amser hir yng ngwlad y Philistiaid. Ac wedyn ni'n dod, dyma ni, at llythyr cyntaf Pedr a phennod 2 ac adnod 11. Byw fel gweision Duw. Gyfeillion annwyl rwy'n deisif arnoch fel alltudion a dieithriaid i ymgadw rhag y chwantau cnawdol sydd yn rhyfela yn erbyn yr enaid. Bydded eich ymarweddiad ymhlith y cenhedloedd mor amlwg o dda nes iddynt hwy, lle maent yn awr yn eich sarhau fel drwg weithredwyr o goneddi Duw yn nidd ei ymweliad, ar gyfrif yr hyn a welant o'ch gweithredoedd da chwi. Ymostengwch mwyn yr arglwydd i bob sefydliad dynol, p'r'nai i'r ymerawdwr fel y prif awdurdod, a i'r llywodraethwr fel rhai anfonir ganddo ef cosb i ddrwg weithredwyr a chlod i weithredwyr daioni, oherwydd hyn yw ywyllus Duw, i chwi trwy wneud daioni rhoi taw ar anwybodaeth ffyliaid. Rhaid i chi fyw fel pobl rydd, eto peidio ag arfer eich rhyddid i gelu i guddio drygioni, ond bod fel caethweision Duw. Rhowch barch i bawb, carwch deulu'r ffydd, ofnwch Dduw, parchwch yr ymerawdwr. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd i ni y bore yma. Gawn ni droi ato fe nawr mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni ddod i geisio yr arglwydd a galw ar ei enw gyda'n gilydd mewn gweddi. Ni'n dod nawr arglwydd i droi ata ti mewn gweddi gan ddiolch bod ni'n cael gwneud hynny, ac i ni yn troi nawr ein meddwl ac i ni'n troi ein calonnau ata ti arglwydd oherwydd mai ti yw y Duw mawr. I ni newydd glywed am Abraham yn daddoli di fel yr arglwydd y Duw tragwyddol. Ac i ni wneud yr un peth arglwydd. Ac fel gafodd Abram lonydd i blannu coed ac i daddoli di yn agored, i ni'n diolch bod ni'n cael gwneud hynny heddi. Bod ni'n cael dod i ddaddoli di arglwydd fel y gwir arbywiol Dduw, fel yr arglwydd mawr, fel arglwydd y nef ar ddaear, fel creawdwr y nefoedd ar ddaear, ac fel ein cynhaliwr ni, ac fel ein gwaredwr ni hefyd. Ac i ni yn plygu gyda o arglwydd ein Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân yn un Duw bendigedig. Ac o arglwydd i ni yn diolch gyda am dy drigaredd tuag ato ni, pob drigaredd. Mae dy drigareddau yn dod bob dydd tuag ato ni.
Mae dy ras cyffredinol yn llifo ato ni bob dydd Arglwydd, ac i ni'n diolch yn fawr. I ni'n diolch nad wyt ti ddim yn ein trin ni fel i ni'n haeddu o Arglwydd. Ond bod ti mor amyneddgar, bod ti mor garedig tuag ato ni fel y dy greaduriaid trwy'r byd i gyd, y rhai wyt ti wedi eu creu o Arglwydd. Ac i ni'n diolch i ti am hynny. Ac o Arglwydd i ni'n diolch y bore yma, dy fod ti hefyd yn drigarog ac yn rasol yn yr Efengyl i'th bobl. Dy fod ti wedi trefnu ffordd i ddod i berthynas o gariad, i gyfamod gyda phobl yn yr Arglwydd Iesu Grist. I ti fod yn dduw iddyn nhw, a nhw i fod yn bobl i ti. Ac i ni'n diolch bod hyn yn dod trwy dy allu di o Arglwydd, a trwy dy addewidion di, a trwy dy waith di o Arglwydd. Bod ti wedi trefnu, bod ti wedi anfon dy fab, a bod e wedi dod ac wedi byw fel dyn heb bechod, bod e wedi cael ei offrymu yn Aberth yn ein lle ni, i gymryd cosb a dioddefaint ein pechod ni, ein hiffer ni ar y groes, fel bod pob un sy'n credu yn ddo ef wedyn ni yn cael maddeuant a gollyngdod ac yn cael dod i'r berthynas yna, i'r cwlwm na o gariad, i'r cyfamod yn Iesu Grist. Ac i ni'n diolch i ti am hynny Arglwydd. I ni'n diolch bod ti'n fodlon gwneud yr addewidion, bod ti'n fodlon gwneud y cyfamod, a bod lle i ni yn y cyfamod trwy Iesu Grist, sydd wedi cyflawni popeth o'n hochor ni ar ein rhannu. Ac o Arglwydd felly, i ni'n diolch heddi bod ni'n dod ar ddydd yr atgyfodiad, dydd y bedd gwag, sy'n ein atgoffa ni fod Iesu Grist wedi marw, wedi talu pris a dyled ein pechod, ac wedi gorffen talu, ac bod y taliad wedi ei dderbyn yn llawn, bod dim byd eto i'w dalu, a bod pechod wedi cael ei ddelio ag bod marwolaeth wedi cael ei goncro, a bod bywyd tragweddol i bob un sy'n credu ynddo fe. Arglwydd, i ni'n diolch bod e wedi esgyn i fod yn eiriolwr i ni yn y nef, yn archoffeiriad yn y nef. Diolch nawr bod e'n cofio amdano ni, yn ddydd a nos, bod e'n byw bob amser i eiriol droso ni, ei bobl, a bod e'n ein cadw ni wrth iddo fe'n cynrychioli ni. Diolch am yr addewid am yr ysbryd glân. Gyn ni'n gweddio am yr ysbryd glân i fod yn ein plith ni y bore yma. I ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd heddi Arglwydd. Yr ysbryd sy'n gogoneddu Iesu Grist, yr ysbryd sy'n argyhoeddi o bechod ac o gyfiawnder ac o farn, yr ysbryd sydd yn ein bwydo ni yn y gair, yr ysbryd sydd yn ein goleio ni ac yn ein bywhau ni ac yn ein nerthu ni. I ni'n gweddio am ei weinidogaeth ef gyda'r gair yn ein plith ni heddi. Ac i ni o Arglwydd yn cyflwyno'n gilydd i ti, ni'n gweddio ac awn ni ein bendithio ger dy fron di heddi. I ni'n gweddio dros eraill hefyd, i ni'n gweddio dros y rhai sy'n mewn cartre o Arglwydd, i ni'n gweddio dros rhai sydd yn yr ysbyty, sydd â cysylltiadau gyda ni fel eglwys. Ac i ni'n gweddio drostyn nhw. I ni'n dymuno gwellhad o Arglwydd yn enw Iesu Grist, ac i ni'n dymuno achubiaeth hefyd, wrth gwrs, bod nhw'n dod i dynabod i Arglwydd fel ei Duw ac fel ei Tad yn y nef. Ac i ni'n eto yn gofyn i ti drigarhau. Ac o Arglwydd, i ni'n cyflwyno y gwaith i ti yr wythnos yma eto. I ni'n gofyn dy nerth a dy ras. I ni'n gofyn i ti baratoi calonnau i dderbyn yr Efengyl Arglwydd. I ni'n gweddio am nerth i wasanaethu y dy enw di yn ngwaith yr eglwys. P'un bod yn oedfaon, p'un bod yn bore coffi, y clwb, pili pala, neu tystiolaeth personol o Arglwydd, i ni'n gofyn dy fendith a dy nerth, ac i ti gael y clod a'r gogoniant, ac i dy deyrnas di ddod yn ein plith ni. Ac o Arglwydd i ni
yn gweddio dros waith yr Efengyl trwy'r byd a dros rai sy'n dioddau o arglwydd. I ni'n meddwl nawr am dy blant di yn Israel a Gaza o arglwydd. Ni'n sylweddoli bod yna Gristnogion ar y ddwy ochr ac i ni'n gweddio drostyn nhw. I ni'n gofyn i ti'n nerthu nhw. Hyd yn oed yn y sefyllfa yma i fod yn halen ac yn oleini arglwydd. Mae gymaint o bethau ofnadwy yn digwydd o'i cwmpas nhw. I ni'n gweddio hefyd dros arweinwyr y gwledydd ac i ni'n gweddio bydd yna fesur o ddyla nôl o arglwydd trwy dy drigaredd di. Bydd pethau ddim yn cynyddu mwy a mwy a mwy a mwy o laddfa o arglwydd. I ni'n gofyn yn dy drigaredd. I ni'n gwybod beth yw natur dyn, i ni'n gwybod beth yw dyheadau dynol, ond i ni'n gofyn i ti ymyrryd arglwydd. O'n i bai amdano ti, bydden ni gyd wedi lladd yn gilydd wrth gwrs. O arglwydd, ni'n gofyn i ti drigarhau. Ni'n cofio am sefyllfa Wcrain a Rwsia eto hefyd, ac yn diolch arglwydd trwy y peth ofnadwy sy'n digwydd fanna, bod na chwilio amdano ti, bod na mwy o Feiblau'n cael ei darllen, a pobl yn troi arglwydd ata ti. Ni'n diolch am hynny, ac ni'n gweddio trwy'r cyfan i gyd i adeilad y deyrnas di arglwydd. Ac yn awr i ni'n diolch i ti bod ti mor drigarog, i ni'n diolch i ti bod ti mor ffyddlon i ni. Diolch bod ti'n llawn cysur i dy blant a llawn gofal. Diolch bod ti'n ffyddlon. Bendithia rhai sy'n galaru o arglwydd, rhai ar ôl angladd ddo ac angladd wythnos diwetha hefyd. Ac i ni'n gweddio drostyn nhw, byddan nhw yn cael gras i ddod i bwyso'n llwyr, i ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd Iesu. Byddan nhw'n cael gras i edifarhau a glynu yn yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn ni'n diolch ni nawr arglwydd, yn gofyn i ti fod gyda ni, yn gofyn ti'n harwain ni a nerthu ni yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd. Mae enw Iesu Grist i mi mor fwyn a llais o'r neb.
Wel, ni'n troi nôl nawr te at lyfr Genesis, pennod 21, ac adnod 22 i 34. Ac ni'n gweld cytundeb rhwng Abraham a y brenin, yr ardal dath wedyn ni i fod yn Philistia, ardal y Philistiaid. I ni yn yr ardal lle sydd yn y newyddion heddi, fel mae'n digwydd. Dyma'r ardal lle oedd Abraham ar hyn o bryd. Ac mae Abraham nawr te, ni gael cofio ble i ni, gawn ni'r sleid cyntaf falle, mae yna lawenydd mawr wedi bod oherwydd geni Isaac wrth gwrs. Mae'r arglwydd wedi cadw ei addewid, mae yna amser wedi bod i aros ac aros am ei addewid, ond mae wedi cadw ei addewid. Ac mae Abraham a Sara wedi cael plentyn yr addewid Isaac. Ond wedyn ni, wrth gwrs, ar ôl hynny, y peth diwetha i ni wedi gweld yw nid jyst y llawenydd, ond poen wedyn ni gyda ymadawiad Ismael. Doedd y ddau blentyn ddim yn gallu aros gyda'i gilydd, a mae e'n drist. Mae yna fendith yn mynd i fod, bendith lai, ond mae yna fendith yn mynd i fod mwyn Abraham a'r Ismael wrth gwrs, ond mae a'i fam yn gadael a mae'r arglwydd yn gofalu amdanyn nhw. A nawr i ni yn yr un amser, dyna'r geiriau cyntaf ni'n cael yn adnod 22, yr amser hwnnw. So yr un amser diddyfnu Isaac, amser ymadawiad Ismael, yr un amser yw e. Ac mae hanes Abimelech nawr te yn dod i mewn, ac ni'n dod wedyn ni at y llun nesaf. Mae Abimelech a'i brif weinidog yn dod at Abraham, Fichol yw enw fe, ac maen nhw'n dod i wneud cytundeb gyda Abraham. I geisio beth bynnag i ofyn am gytundeb gydag Abraham. Ac newn ni edrych ar y cyd-destun nawr yn gyntaf, a'r cysur sydd yma i Abraham. Mae wedi cael llawenydd, mae wedi cael tristwch hefyd o golli Ismael. Arnyn nhw oedd y bai, mewn un ystyr wrth gwrs, canlyniad pechod, peidio aros am ffordd Duw, peidio aros am addewid Duw, mynnu rithro mlaen, ond y fe, mae yna dristwch wedi bod nawr. Ond mae digwyddiad y paragraff yma yn dod â cysur eto i Abraham. A fel yna mae'r arglwydd gyda ni. Mae e'n gysurlon gyda ni. Yn aml, i ni'n cael ein hunain mewn sefyllfa, falle oherwydd ein diffyg ni, diffyg ffydd, diffyg amynedd. Ac i ni'n wynebu canlyniadau falle weithiau, rhywbeth fel hyn. Ond mae'r arglwydd yn drigarog. Mae'r arglwydd yn gysurlon gyda'i bobl wrth i ni droi nôl ato fe, wrth i ni lynu wrtho fe. Mae'n synnu ni. I ni'n cwmpo a mae'n ein codi ni. Mae'n mor drigarog gyda'i bobl yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n gweld bod Duw wedi addo, jyst i ni atgoffa'n hunain yn Genesis nawr te 12, y ddau addewid yma enghraifft, gwnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di, mawrygaf dy enw a byddi'n fendith. A chi adnod 2 ac adnod 7, i ddisgynyddion di yr rhoddaf y wlad hon. Felly, addewid yr arglwydd, beth oedd, sylwch nawr, gwnaf, beth mae'r arglwydd yn mynd i wneud yw hyn. Yn yr arglwydd mae hyn, dwi'n mynd i wneud ti yn genedl a wneud ei enw di'n fawr, a byddai'n rhoi y wlad yma i ti. Mae rai nhw chi, os chi'n dilyn y darlleniadau, ni wedi bod yn Jeremia wythnos diwetha, a yn Jeremia chi'n gweld y cyflwr pethau, mae Babylon wedi dod i gymryd plant Israel, plant Juda, o Jerusalem ac o'r ardal yna i Babylon. Maen nhw'n colli'r wlad. Achos yr arglwydd
sy'n rhoi y wlad, yr arglwydd sy'n rhoi y fendith yma, a pan maen nhw'n pellhau oddi wrth yr arglwydd, maen nhw'n colli y bendithion. Maen nhw'n colli beth mae e wedi addo iddyn nhw. A mae hwnna'n neges bwysig i chi a fi. I ni'n gallu colli mas ar fendithion yr arglwydd, i ni'n gallu colli mas ar fendithion yr Efengyl. Mae'n drigarog iawn, ond i ni'n gallu colli mas, achos beth ddigwyddodd yn Israel, wel, na fe, diwiau eraill yn dod mewn. Mynd ar ôl Baal, mynd ar ôl diwiau yr ardal, troi cefen ar yr arglwydd, a'i anwybyddu fe. Ac mae hwnna'n neges i ni o hyd. Ein perthynas ni a'r arglwydd, mae mor bwysig i ni brofi ei fendithion, beth sydd ganddo fe ar ein cyfer ni i'r eithaf yn dyfa. Wel nawr te, mae wedi addo hefyd, i ni'n clywed i ni wedi bod yn edrych yn yr astudiaeth a'r Rhufeiniaid 4, mae wedi addo y bydd e'n etifeddu'r byd, wrth gwrs. Y bydd e'n dad i genhedloedd lawer. Dyna beth yw ystyr Abraham, wrth gwrs. Tywysog llu mawr. Bydd e'n dad i genhedloedd lawer. Hynny yw, bydde fe yn fendith trwy'r holl fyd. Bydde ei blant ysbrydol ni, trwy'r byd i gyd. Pob un bydde'n credu yn had Abraham. Pob un bydde'n credu yn Iesu Grist, bydden nhw'n lledu trwy'r byd i gyd. A dyna sydd wedi digwydd, wrth gwrs. Dyna sydd wedi digwydd trwy bob cyfandir erbyn hyn. I ni wedi byw, neu ni'n gallu byw i weld canlyniad a ddewid y Duw, tad cenhedloedd lawer. Ac wedyn yn Mathew, i ni'n darllen hyn yn y bregaeth ar y mynydd, gwyn ei byd y rhai addfwyn, cant hwy etifeddu y ddeiar. Cant hwy etifeddu y ddeiar. Nawr, beth mae hynny yn ei feddwl? Achos os ych chi'n Gristion yn rhai gwledydd, chi ddim yn etifeddu dim byd. Sy'n byd ych chi o gwbl. Chi'n colli popeth. Ac yn aml yn colli bywyd. Felly, beth mae hwnna'n feddwl i etifeddu y ddeiar? Wel, wrth gwrs, mae'n golygu beth i ni'n cael yn Iesu Grist, i ni yn mynd i etifeddu bywyd tragwyddol, gogoniant gyda fe. A mi fyddwn ni'n teyrnasu gyda fe yn y nef newydd a'r ddeiar newydd. A mae pob peth ar y ddeiar yn cydweithio ein mwyn ni hefyd. Pob peth i ni ddim berchen pethau nawr, ond mae pob peth yn cydweithio yn hanes mwyn pobl yr arglwydd. Mae'n hwnna'n rhyfeddol. Bod bywyd i rai yn ofnadwy, wrth gwrs. Ond mae pob peth yn cydweithio daioni, achos ein harglwydd ni yw arglwydd nef a deiar. Ac mae'r addewid yma yn Mathew 19 te. A phob un a dawodd dau, neu frodyr, neu chwiorydd, neu dad, neu fam, neu blant, neu diroedd fy mwyn i, neu mwyn fe enw i, caiff dderbyn gan waith cymaint, ac etifeddu bywyd tragwyddol. Bydd yr arglwydd yn gofalu am ei bobl, bod yna golledion wrth ei ddilyn ni, a mae yna fywyd tragwyddol o'n blaen ni hefyd. I ni'n cael ein galw yn etifeddion, i ni'n cael ein galw'n gyd etifeddion a Iesu Grist. A chi'n gweld, mae'r arglwydd Iesu yn etifeddu popeth. Fe yw brenin y bydysawd nawr, wedi etifeddu'r cwbl i gyd. Y nef i gyd, y ddeiar i gyd, popeth. Fe bu a fe gyd, fel y cyntaf anedig, wrth gwrs. Fe sy'n cael ei gyd. A beth yr addewid i ni yw byddwn ni gyda yn teyrnasu. I ni'n gyd etifeddion gyda Iesu Grist. I ni'n mynd i fod gyda fe yn y nef newydd a'r ddeiar newydd. Ac yn teyrnasu gydag Ond wrth gwrs, bod yr addewid i Abraham am y wlad, dim eto. Mae hwnna i ddod. Mae'n credu hwnna trwy ffydd. Ac i ni'n credu yn y gogoniant, i ni'n credu yn addewidion y bywyd tragwyddol, i ni'n credu yn y nef newydd a'r ddeiar newydd, trwy ffydd, wrth gwrs.
dim eto, dim nawr, ond I ddod mae e. Ac yn ni'n gredu fe, ac yn ni'n llawenhau ynddo fe, trwy ffydd. Ac felly dyma beth mae Pedr yn gweud wrthon ni yn y bennod gyntaf. Yn wyneb hyn, yr ydych yn gorfoleddu. Mae gyda chi, meddai Pedr, ar ddechrau'r llythyr, etifeddiaeth yn y nef. A gall neb I chymryd hi oddi wrtho chi. Chi'n mynd I fod yn y gogoniant. Mae yna le wedi gadw, mae yna reserved seat I chi, yn y gogoniant. Yn yr arglwydd Iesu Grist. Achos bod e wedi marw drosto ni ac atgyfodi a mynd I baratoi lle. I bob un sy'n credu yno fe, mae yna le yn y gogoniant. A nes I chi ddod yna, mae gallu Duw yn eich cadw chi, yn edrych ar eich ôl chi. Chi dan gad, chi dan security gad yn nefoedd, nes bod chi'n cyrraedd yr etifeddiaeth. Mae yna dywysogion yn dos e. Mae yna etifeddion brenhiniaeth falle. Pobl sy'n mynd I ddod I deyrnasu. Ac wrth gwrs, mae nhw dan high security guard. Achos nhw fydd y brenin nesaf. Wel, fel na I ni. I ni dan high security. Yr arglwydd. Trwy ei air, trwy ei ysbryd glân, trwy ei ras. Nes bod ni'n dod I etifeddu. Ydy hwnna'n ddarlun bendigedig. Ac achos hynny, yn wyneb hyn, meddai Pedr, yr ydych yn gorfoleddu. Wrth edrych ymlaen, ni'n gorfoleddu. Eich bod feddichon yn profi blinder nawr dros dro dan amrywiol brofedigaethau. Felly dyna fe, mae'r etifeddiaeth I ddod, mae'r addewid yna I Abraham. Y bydd I enw fe'n fawr, y bydd na wlad i'w blant e, ond dim eto. Ond dim eto. Ond nawr yn yr hanes yma, mae'n cael rhyw ragflas. Mae'n cael rhyw ragflas ohono fe. Mae'n cael deposit bach yn y wlad, yn y ffynon yn Berseba. A mae hwnna'n ddarlun hyfryd o beth mae'r arglwydd yn neud I ni yn yr Efengyl. Mae'r gogoniant I ddod o di, ond I ni'n cael deposit nawr ohono fe. I ni'n dechrau nawr ein nefoedd yn y byd, yn ein profiad o'r arglwydd. Felly, Effesiaid nawr te, 1:13 ac 14. Ac wedi I chwi gredu ynddo, yn yr arglwydd Iesu wrth gwrs, gosodwyd arnoch yng Nghrist sel yr ysbryd glân. Y sil yna sy'n dangos bod ni'n perthyn, bod ni yw I bobl mae enw fe arno ni, sil o ddiogelwch, security, sil, wedyn sel bod ni'n genuine. Bod ni yn perthyn, bod ni'n bobl iddo fe. Sel yr ysbryd glân, yr hwn oedd wedi ei addo, ac ymlaen, yr ysbryd hwn yw'r ernes. I ni'n mynd iwsio'r gair yna yn llwyn hendi yn aml. Ystyr y gair yw deposit, blaen dal. Na beth yw e? Slawer dydd, pan oedd pobl yn gweithio ar y tir ac yn y blaen, a pan oedd pobl yn gwasanaethu ar ffermydd, o'n nhw'n talu yr ern. Dyna'r ymadrodd yn Sir Gyfyrddin, o'n nhw'n talu'r ern. A hwnna, oedd y deposit pan oedd rhywun yn cael swydd. Oedd e'n cael ernes, oedd e'n cael deposit o beth fydde'r tal I ddod. Wrth iddo fe gael I benodi, wrth iddo fe gael I gymryd mlaen i'r gwaith, oedd e'n cael y deposit. Oedd e'n cael y tal llawn, oedd e'n cael y deposit. Yna'r darlun, pan ni'n dod I gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, I ni'n cael yr addewidion yma o fywyd tragwyddol, I ni'n cael yr addewidion o'r gogoniant, ond I ni'n cael blaen dal nawr. I ni'n cael deposit, I ni'n cael blas ohono fe nawr, prawf ohono fe nawr. Beth yw hynny? Wel, I ni'n cael heddwch gyda Duw nawr. I ni'n profi tangnefedd Duw, y derbyniad, achos mae'r ysbryd glân yn cadarnhau a ddewid y Beibl yn ein calon. Felly, nid jyst bod ni'n gwybod yn ein pen bod ni wedi cael ein derbyn, na, mae yna sicrwydd, mae yna brofiad ohono fe yn ein calon ni.
Yr ysbryd glân sy'n dod â hwnna i ni. Mae yna brofiad o faddeuant. Mae yna lawenydd i gael pan i chi'n sylweddoli, ond yn profi bod baich eich pechod wedi cael ei symud. Trwy farwolaeth Iesu Grist ar y groes, trwy gredu ynddo fe, bod chi'n cofio taith y Pereryn, mae Pereryn yn dod at y groes, a mae'r baich mawr yma sydd ar ei gefn yna, mae'n rowlo bant. Mae'n rowlo bant. Diolch yn dan y baich na ragor. A gwaith yr ysbryd glân yw rhoi y prawf yna o faddeuant, bod yr arglwydd wedi'n derbyn ni. Os hoffwch chi, i ni'n profi ei freichiau yn dod amdano ni, yn ein derbyn ni, yn ein cofleidio ni. Ac i ni'n cael ein cyfiawnhau, i ni'n profi cariad Duw yn cael ei dywallt yn ein calonnau ni, medda'r yr Apostol Paul, yn Rhufeiniaid 5. I ni'n profi fe. Ac mae hynny yn ein llorio ni weithiau, mae hynny yn ein codi ni, mae hynny yn ein cymell ni, medda'r Apostol Paul. Hwna sy'n ein drifo ni mlaen wedi ni, ac yn ein dyla ni mewn. I ni'n profi nerth, sydd ddim yn dod ohono ni'n hunain. I ni'n profi nerth newydd i wasanaethu'r arglwydd. I ni'n profi awydd newydd. I ni'n profi gras. Wrth i ni ofyn i'r arglwydd, wrth i ni ddod i'r stores bob dydd, i ni'n cael gras. Dwi ddim yn dod o'r tu fewn, dwi'n yn dod oddi wrtho ni, mae'n dod oddi wrtho fi, i fod yn weision, i fod yn blant iddo fe, i fod yn bobl, i fod yn dystion. A gweud y gwir, i beth bynnag sydd i angen arno ni, mae yna ras i gael yn yr arglwydd. Ond deposit yw hwnna, rhagflos yw hwnna, o'r gogoniant sydd i ddod. A mae yr arglwydd yn rhoi hynny i Abraham nawr. Mae'n rhoi rhyw deposit iddo fe o wlad Canan, gydag un lle eitha bach, ond na fe, mae'n cael ffynnon Beerseba a'r ardal o'i gwmpas. Nawr te, mae'r cais yn dod nawr te, dyna'r ec nesaf, y cyd-destun a'r cysur oedd hwnna, a nawr mae'r cais yn dod. Mae Abimelech, dwi'n ni'n dod nôl at y llun na'r ddau yn dod. Mae e'n frenin ac mae pennaeth y fyddin, prif weinidog, beth bynnag yw yn dod gyda fe. Ac mae Abram, wrth gwrs, yn swyddogol nawr, mae ar dir Abimelech. Fe yw brenin yr ardal yma. Ac felly, yr un pryd nawr mae'n dod. Mae rhai yn meddwl, tybed oedd wedi cael gwahoddiad i'r wledd diddyfnu Isaac. Allai ddim profi fe, ond mae'n bosib bod wedi cael gwahoddiad a mae'r amser yma mae'n neud y cais i Abraham, beth bynnag am hynny. Mae'n gwneud cais y bydd Abraham yn drigarog wrtho fe. Y bydd yn ei drin yn drigarog, fel mae wedi bod yn drigarog gydag Bydd e ddim yn ei dwyllo fe. Bydd e ddim yn ei fradychu fe. A mae'n meddwl, nid yn unig amdano fe ei hunan, ond i blant a'i wyrion ar ôl hynny. Achos mae'n gweld bod Duw gydag Abraham. Mae'n gweld bod Duw gyda fe. Mae'n gweld bod rhywbeth amdano fe. Ac mae e'n gofyn am iddo fe fod yn deyrngar, iddo fe fod yn garedig, fel mae wedi bod yn garedig. A chi'n gwybod y gair sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn, pan ni'n darllen y geiriau hyn, yn awr dos ar dy lw, yn enw Duw na fyddi'n anffyddlon, ond fel yr wyf fi wedi bod yn deyrngar i ti y byddi dithau i minnau. Wel, gair yna, teyrngar neu trigarog, yw'r gair chesedd. Ac yn Hebraeg, ac yn yr Hen Testament, mae'n air pwysig iawn. Dyma'r gair am drigaredd cyfamodol Duw gyda'i bobl. Ei gariad trigarog, un cyfieithiad Saesneg, loving kindness, chesedd. A'r un gair sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn. Mae Abimelech yn gofyn iddo fe fod yn drigarog ac yn ffyddlon, fel mae wedi bod yn garedig iddo fe.
Ac yn wir, mae Abraham yn cytuno. Mae'n cytuno gydag e. Ac mae'n adlewyrchu fyna agwedd yr arglwydd ato fe. Mae'r arglwydd wedi bod yn drigarog wrtho fe, a mae e'n drigarog tuag at Abimelech. Ac mae hynny'n bwysig iawn i ni fel pobl yr arglwydd, bod ni'n ymddwyn at eraill fel mae'r arglwydd wedi ein trin ni. Mae'n thema bwysig iawn yn y Beibl, yn y Testament Newydd, yn y gwynfydau, gwynau byd y trigarog. Maen nhw wedi profi trigaredd a mi ddylen nhw fod yn drigarog, a mi gan nhw fwy o drigaredd. A'r tangnefeddwyr, yr un sydd wedi profi heddwch gyda Duw, ddyle fod yn ceisio heddwch ag eraill wrth gwrs. Bod ni'n adlewyrchu daioni Duw i ni yn yr Efengyl yn y ffordd i ni'n ymddwyn tuag at ein gilydd a tuag at eraill. Colosiau 3, na chi enghraifft nawr te, 13. Goddefwch eich gilydd, maddeuwch eich gilydd, os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall, fel y maddeuodd yr arglwydd i chwi, felly y gwnewch chwythau. Mae rhywbeth mawr o'i le, os yw'r arglwydd wedi'n trin ni a thrigaredd, a gras mawr, a ffyddlondeb yn ei gyfamod, a wedyn i ni yn wahanol iawn yn y ffordd i ni'n trin rhywun arall. Mae rhywbeth mawr o'i le. Dyw hwnna ddim yn iawn. Mae'n awgrymu bod ein profiad ni o'r arglwydd ddim yn genuine. Mi ddyle fod adlewyrchiad, dyle fe fod yn llifo trwyddo ni, yn y ffordd i ni wedyn tuag at eraill. Ac wrth gwrs, mae Abraham yn cytuno. Ac mae hyn i gyd, fel o'n i'n dweud, achos bod e'n gweld bod Duw gydag e. Falle bod e'n gweld i gynnydd e o ran y teulu, mae wedi bod falle yn y wledd, a gweld bod ei deulu fe'n dod fel cenedl fach, falle bod e'n gweld hynny, bod e'n gweld dylanwad Abraham, a bod nawdd Duw, mae rhywbeth bod nawdd Duw gydag e, mae'n gallu gweld e, mae'n gallu gweld e. Mae'n eich i feddwl am Salm 1, gwynau fyd y gŵr ni rodion nghyngor yr anniwiolion ni saif yn ffordd pechaduriaid, fel mae'n dechrau, yr un sydd â'i ewyllus yng nghyfraith yr arglwydd ac y myfyrion ei gyfraith ef, plant Duw nawr o ddifri, y mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau y dŵr, ac yn rhoi ei ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo, pa beth bynnag a wneil fe lwydda, bod na ffrwyth yn dod. Ffrwythau yn ein bywyd ni, ym mhob tymor, ym mhob tymor. Pinau bod ni'n rwydd arno ni, pinau bod ni'n galed arno ni, pinau bod ni'n ifanc, pinau bod ni'n hen, ym mhob tymor bod na ffrwyth, oherwydd ein perthynas ni a'r arglwydd, wrth gwrs. Fe yw dŵr bywion, ac wrth i ni fod ynddo fe, bod na ffrwyth yn dod, yn gyson. Ac i ni, wrth gwrs, i ni heddi, dyw e ddim yn golygu pethau allanol fel Cristnogion. Achos fel dwi wedi dweud, mae rhan fwyaf o Gristnogion y byd yn hollol glawd a llwm. Beth mae'n golygu i ni, bod pobl yn gallu gweld bod Duw gyda ni. Achos i ni, mae hwn yn bwysig. Mae'n rhywbeth i fi holi'n hunan a chi wedi pobl yn gweld, mae Duw ar waith yn ei fywyd, mae Duw gyda ni. A rhywbeth am y person yma, mae'r arglwydd gydag e. Chi'n cofio yn llyfr yr Actau am yr apostolion o'n nhw'n gallu gweld bod nhw wedi bod gyda Iesu. A rhywbeth amdanyn nhw. Beth yw ei ni te? Wel i ni, mae'n golygu bod ni'n fwy na chymchwerwyr. Trwy holl dreialon y bywyd. Trwy yr hwn a'n carodd ni. Bod ni'n aros yn y ffydd. Bod ni'n siŵr o'r arglwydd. Bod ni'n siŵr o'i ffyddlondeb, bod ni'n siŵr o'i ddaioni, beth bynnag ddigwydd i ni, bod ni'n aros yn ei gariad, bod ni'n ei garu fe, achos bod e wedi'n caru ni, wrth gwrs, a bod ei dangnefedd a'i obaith yn llywodraethu yn ein calonau ni, yn cymryd drwsto ein calonau ni. Nid panig ac ofn
a bod ni yn llawn dychrynfeydd. Na, yng nghanol pethau bywyd, mae pethau yn anodd, mae pethau yn taro, mae pethau yn tynnu ni lawr, ond bod ni'n fwy nach yn cwerwyr. Beth mae hwnna'n dangos? O, mae rhywun arbennig gyda nhw. Mae rhywun arbennig, mae rhaid. Mae gyda nhw angor, mae gyda nhw graig. A bod hynny i weld. Ac mae hynny yn neud i bobl i feddwl a'i tynnu nhw ato ni. Ac yn Secharia, ni'n darllen hyn yr addewid yma, yn addewid rhyfedd, cofiwch. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd. Yn y dyddiau hynny, bydd 10 o blith cenhedloedd o bob iaith yn cydio yn llewis rhyw iddew ac yn dweud, awn gyda chi, oherwydd clywsom fod Duw gyda chi. A hwnna'n rhywbeth arbennig iawn, yn dweud. A dyna sy'n digwydd gydag Abram, dyna pam Abimelech yn dod, ac ni'n gweddio bydd hynny'n dod yn fwy gwir amdano ni hefyd, wrth gwrs. Mae yna 2 beth i feddwl fyna, gyda pwy dylen ni fod yn glynu. Wrth pwy dylen ni fod yn agor, unrhyw un ni'n gallu gweld bod yr arglwydd gyda nhw. Na'r person i ni lynu a bod gyda nhw, a cael eu cwmni nhw, rhai mae'r arglwydd yn agos ac yn real, ac ar waith yn ei bywyd nhw. A dyna'r bobl i ni eisiau bod hefyd, fel pobl a phlant yr arglwydd. Ac wedyn ni'n cael cytundeb, mae Abraham yn fodlon cytuno, mae'n fodlon gwneud cyfamod. Ond mae'n nodi un peth, mae yna un cymal cyn iddo fe wneud cytundeb. Mae un clause pwysig cyn iddo fe wneud cytundeb. Mae'r gair fan hyn, mae bod e'n cyryddu Abimelech, mae e'n codi pwynt gyda ge. Mae'r gair yn gallu golygu rhesymu, reason together. Eseia 1:18, deiwch ac ymresymwn, bod eich pechodau fel scarlad, fe ancyn wynydd, come let us reason together. Though your sins be as scarlet, they will be as white as snow. A dyna beth yw'r gair fan hyn, mae'n codi pwynt, mae'n codi mater i'w drafod. Un peth, meddwl Abraham, mae dyweision di wedi cymryd y ffynon, dwi wedi cloddio'r ffynon, a maen nhw wedi cymryd trwy drais. Maen nhw wedi fforsio eu hunain arno ni i gymryd y ffynon oddi wrtho ni. Oedd yn mynd i gynnal ei deulu, cynnal ei anifeiliad i gyd, wrth gwrs. A mae Abimelech yn protestio bod e ddim yn gwybod dim am hynny, a mae'n derbyn. Abraham yn derbyn hynny, felly maen nhw'n cario ymlaen gyda'r cytundeb. A beth sy'n rhyfedd nawr yn y cytundeb yma, Abraham yn rhoi anifeiliaid, mae'n rhoi rhodd hael i Abimelech, ac mae'n dod â 7 hesbyn, uws, defaid, mae yna lun dyn ni, na fe, mae'n rhoi anifeiliaid, defaid ac ychen ac yn y blaen, a wedyn mae 7 yn arbennig wedi cael eu cadw gyda'i gilydd. Ac mae rheina fel petai nhw'n dystion o'r cytundeb yma rhwng Abraham ac Abimelech. Taw fe oedd di cloddio'r pydew, bod Duw di dweud mai fe bydde berchen y wlad i gyd rhyw ddydd, fe sy'n talu ac yn rhoi rhoddion i gadarnhau'r cyfamod. A mae hwnna'n pwynto i ni at gyfamod Duw a ni. Mai Duw bia ni o'r dechrau. Yn ein pechod i ni wedi pellhau oddi wrtho fe, ond mae wedi wneud y gwaith i gyd wedyn i'n prynu ni nhw. Mae Duw na'n rhyfedd. Mae fe sydd wedi wneud y gwaith, fe sydd wedi talu, mae wedi anfon ei fab, mae wedi trefnu ffordd, yr arglwydd Iesu wedi rhoi ei einioes, wedi rhoi ei waed, i selio'r cyfamod, fe sy'n wneud y gwaith i gyd. Fe sy'n rhoi y taliad i'n cael ni yn bobl iddo fe. Fel mae Abraham yn gwneud y taliad i gael y ffynon a'r ardal yna yn eiddo iddo fe. Mae jyst yn adlewyrchu, mae'n jyst yn ddarlun bach o gyfamod Duw yn yr Efengyl. Nid ni sy'n talu, fe sydd wedi talu. Fe sydd wedi gwneud popeth yn yr arglwydd Iesu.
Ac i ni'n dod trwy ras, trwy ffydd, trwy adifeirwch a ffydd i'r cyfamod yna. Ac mae'n enwi wedyn y ffynnon a'r ardal Berseba, dewn ni at hwnna, a fanna mae'n codi coeden tamarisg neu falle llwyn o goed, beth bynnag. Ac ystyr Berseba yw ffynnon y llw, bod nhw wedi gwneud cytundeb a cyfamod gyda'i gilydd. Ac i orffen, mae Abraham yn codi y llwyn yma, neu'r goeden fawr tamarisg. Mae'n arwydd, mae fe bia'r y darn yna, bod e'n gallu plannu coeden yna. Mae'n arwydd, mae fe bia fe, sydd yn hyfryd. Hefyd, mae e'n arwydd o gysgod a chynhaliaeth iddo fe, rhag yr haul, cynnal gyda dŵr ei deulu a'i anifeiliaid. Mae'n goeden fythol wyrdd, ac wrth gwrs, mae'r goeden yn pwynto at yr un mae Abraham nawr yn ei addoli yn agored ar ei dir ei hunan. Cysgod, cynhaliaeth, bythol wyrdd. Yr arglwydd, y Duw tragwyddo. Dyna'r un mae Abraham yn ei addoli, a dyna'n Duw ni, wrth gwrs, dyna'n tad ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n gysgod i ni. Mae'n gysgod i ni rhag ei ddigofaint. Ni wedi cael ein cysgodi rhag hwnna yn Iesu Grist trwy'r groes. Mae'n cysgodi ni rhag yr un drwg sydd eisiau'n cipio ni i ni cael ein colli unwaith eto, ond mae'n cynnal ni. A dŵr bywiol, ei air, a'i ysbryd glân, trwy ein bywyd ac yn ein cadw ni, achos mae e'n fythol wyrdd. Dyw e ddim yn blino, dyw e ddim yn heneiddio, dyw e ddim yn newid, mae e'r un o hyd. Dyna'r un oedd Abraham yn ei addoli, dyna'r un i ni'n addoli yn yr arglwydd Iesu Grist. Dewn ni orffen gyda adnod o Salm 16. Ti arglwydd yw fy nghyfran a'm cwpan. Chi'n gweld oedd y goeden a'r pydew dim ond yn pwynto at yr arglwydd. Fe oedd ei etifeddiaeth fawr. Mae Iesu yn fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras. Fe yw ein trysor mawr ni. Ti arglwydd yw fy nghyfran a'm cwpan, ti sy'n diogelu fy rhan. Ac wedyn adnod 8, gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad, am ei fod ar fy neheilaw ni'n symudur. Wel, ni'n diolch am addewidion yr arglwydd a'i barodrwydd i wneud cyfamod gyda ni ar ei gost ei hunan yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am yr addewidion o goniant a bywyd tragwyddol mewn nef a deiar newydd i ddod. Ond diolch am yr rhagflas i ni'n ei brofi nawr, trwy waith yr ysbryd glân a trwy ei air. Am i bobl weld rhywbeth o'r arglwydd yno ni, fod Duw gyda ni. Bod ni wedi bod gyda'r arglwydd. Bod realiti'r Efengil yno ni. Ni'n gweddio am ras i adlewyrchu, daioni'r arglwydd ato ni yn ein hymwneud ni a'n gilydd ac yn ymwneud ni ag eraill. Ac i ni'n diolch i'r arglwydd bod popeth yn eiddo i ni yn yr arglwydd Iesu, ac mae fe mewn gwirionedd, Duw ei hunan, a'i fab yw ein trysor mawr ni. Amen. Gawn ni ddod at yr emyn ola nawr te. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw, ni sefloi le nid ie a nag e Duw.
Arglwydd, i ni'n daddoli di ac yn diolch yn fawr i ti am y myneges a'r gair i ni y bore yma. Diolch bod ti'n Dduw trigarog a groslan. Diolch bod ti'n bodlon wneud addewidion mawr a'n tynnu ni i gyfamod gyda thi, Arglwydd, i gwlwm o gariad. Diolch bod ti mor drigaro gyda ni fel dy blant, Arglwydd, fel oeddet ti gydag Abraham. Diolch am yr addewidion mawr o'r gogoniant, a'r bywyd tragweddol, a'r nef, a'r ddeiar newydd. Ond diolch am yr hagflas hefyd yn yr ysbryd glân. Diolch, Arglwydd, am flas maddeiant. Diolch am heddwch gyda Duw. Diolch am dy dangnefedd sydd i'w chlaw pob diall. Diolch am ras a nerth, wyt ti'n rhoi o hyd i ni. Ti'n rhoi a rhoi a rhoi, i gifeth, a'n gifeth, a'n gifeth again. Ar dy ben bo'r goron, Arglwydd, i ti y bo'r clod a'r gogoniant. Amen.